Halo semua, selamat datang di channel 77. Hari ini kita bahas batuk kering. Topik yang sering dianggap sepele. Batuk kering bisa jadi tanda dari berbagai hal lain yang perlu kita waspadai. Kadang, batuk kering bisa jadi penanda masalah serius jika kita abaikan. Simak video ini sampai habis agar lebih waspada dan siap menghadapi batuk kering. Banyak orang mengira batuk kering hanya gejala flu biasa, padahal tidak selalu begitu. Batuk kering bisa jadi tanda asma, infeksi saluran pernapasan, atau efek samping obat. Bahkan bisa juga karena masalah lambung seperti GERD. Jika batuk tak kunjung sembuh, segera konsultasikan ke dokter. Fakta kedua, batuk kering bisa disebabkan oleh alergi. Debu, asap rokok, bulu hewan, atau serbuk sari bisa memicu reaksi alergi di saluran pernapasan. Membersihkan rumah atau memakai masker bisa membantu mencegah batuk alergi. Jika sering kambuh, konsultasikan ke dokter untuk tes alergi. Batuk kering sering lebih parah di malam hari. Posisi berbaring dan suhu dingin bisa memperparah iritasi tenggorokan. Gunakan humidifier dan tidur agak tegak untuk membantu. Jangan abaikan batuk kering di malam hari. Batuk kering umumnya tidak perlu antibiotik karena sering disebabkan virus, alergi, atau iritasi. Penggunaan antibiotik sembarangan bisa berbahaya. Konsultasikan ke dokter sebelum minum obat. Udara kering, seperti di ruangan ber-AC, atau saat musim kemarau bisa memicu batuk kering. Gunakan humidifier atau baskom air untuk menambah kelembapan. Sering minum air putih agar tenggorokan tetap lembab. Jangan remehkan air putih untuk batuk kering. Tubuh terhidrasi menjaga saluran napas tetap lembab. Minum air putih rutin, terutama saat tenggorokan gatal. Hindari minuman berkafein atau alkohol. Jika batuk kering tak kunjung sembuh lebih dari 2 minggu, segera konsultasi ke dokter. Batuk berkepanjangan bisa jadi tanda masalah serius seperti infeksi paru atau TBC. Semakin cepat diperiksa, semakin besar peluang sembuh. Jangan tunda tindakan. Waspadai batuk kering yang berlangsung lama. Segera bertindak jika gejala tak membaik. Like, komen, dan subscribe channel 7 untuk info kesehatan lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Tetap sehat.